kenap kami harus lalaw alat ini. Tuhan bukan di tengah iling rohani kami, bahkan mata rohani kami, bahkan batung rohani kami Tuhan Yesus. Jaga kami Allah dahulu, kelangi dahulu, dan mengerti ketebaran kejiman Tuhan. Tebaran ada tusahan kami belum ada. Tusahan kami senang jauh dari Tuhan Yesus. Di hadapan kami paan kenap dilang kami keamai. Kenapa ala alam manika, maring alam manika. Awet pengharapan teta alam ka. Hawang ka mesti teta pengharapan. Mesti dalam mustahil manika Tuhan Yesus. Kami alam naik ini. Ke alam naik pasti kenal. Tusahan yang kawal kenal. Norep lahu ke alam perah Tuhan. Di hadapan kami naik pada dekat dia main. Kita karena kita surga kan. Ibu akna usaha memberkatkan. Asikat deh, haut uang sidang kalau ini dengan palang tadi kami Tuhan Yesus, palang tadi rumah. Kau naan tusahan, kau naan kawan, kau naan kesal kami tulungan. Ya kami tak baik jika kami di sebelah Tuhan. Jika Tuhan ada di pihak kami, Tuhan tidak ada yang mustahil bagi. Amin anak Tuhan. Kami balas segenap majulah naraka, pakai hamba ka Pastor Yesus Tuhan. Dia penguraian firman-Ka. Anak menerima kami ini, senangan kami yang mengerti Tuhan Yesus. Awin pertolongan belum angka, kasih belum angka. Alam maupun dia menemukan kami. Ya kami yang datang ke dahulu Tuhan. Ikan dalam Pak itu kebaran kami. Kau dari dia hal cakap. Amin dahulu. Bersih hati ketapa. Dahulu bersih hati Pak Tuhan Yesus. Anak tepat turun temurun atau hilang. Dahulu malam ante pasang. Adinah kami Tuhan baras kenal. Dan maju di mahabaratkan anak-anak lain nyanyi pujian penyembahan yang kami terima mereka pada lintu kami busayo haunan ke Tuhan kawan Tuhan belu dari beluan minang anak-anak Tuhan dalam tiap ini lalu kami aman mahal menuju bagan mahal menuju ke Tuhan ikan lebih jam malam kenap kami nyalami kami libam alaika sebagai Tuhan dan Juru selamatkan kami. Terima kasih Tuhan. Ani nahlim ketalaman dalam aran tamai anak dan lama kami sembahyang. Amen. Haleluya. Ini bersyukur sama Tuhan. Wow, oke. Kajau dahun tam nyanyi jemane. Oke. Dahin itam tua itam mala age helama Tuhan, mahak Tuhan dahin jaka dahin wangan ni hantam kahman pasta sidang tam pasta Kristus negeri tabara di dengah sayu Tuhan menitam lim. Denak tam, melok tam saya oke. Ja baraso kena alang nyan tekan telok jimani di. Sinate urip alang lalau men urip tam dalam Tuhan Yesus. Saulan nyanyi nang kelulan ku te nyanyi lang ohon kelok nani di. Telok nyanyi ni. Ja te halah kalau lang nak ring nak halah tepi hino ka te hang tam ji dah akbara metam hate man hang tam langsang baptis te ji borang hate lang habe kalau baraku dangka atur jaka baptis halau telo taya abin tepat teng arek da okpa SOP ni tusah kalau am nyenang mesti dah mun dah duh te swimming pool jaka ni halau tike layang ke dihna ji sayo ka jadi taiha taman selera ti ka hilang sang unbaptis jaka ni migu lang de aku igri ji long mentelo hati tegu daw lang baya Tuhan sang petulan itam kelunan tegu daw besara na nasan ha batao lang doba ko na kading nasa na lang bahulay. Patula ko na lang inah din lang am ginah. Dahin man hati na te na tiba alang sang Tuhan ok manitam. Tiba tama lang tayha batao nati ya naurip alang ha surga. Magaalan te nyanyi lang tam na ani di lahu pejoh lang lung ak geriji mani kira sabong longanan loh kanan. Ihati tabara Tuhan murip te hang kelunan. Te ji tabara Tuhan menitam nuno tamurip te hang kelunan awin tegutam murip
te usuntana ni te dah behtam te jiran-jiran tam masih tam murid pedang tam ji laong tua lamamin te hawan tam te anak tam te sau tam nuno tabara Tuhan itam murid te hang ji dihinji alang antelo na praktikal gundah di barakinah telo alang an surat Tuhan kalung te alam buhub jadi jihma ni telo sang basa te alam hadui dah lewi imamat hadui dah lewi tulan pulupitan joh pulu saya alang ak ngalung tinan kahum ke joh nan biak ku alaji joh pulu saya nan teguh ku mara baranan antelo nyinang ka kuri-kuri joh te alam hadui dah lewi kena te alam lewi pulupitan joh pulu saya mangkam nyulai dehin mangkam heleh te ikam pedang kam bi pahalam na ikam piahawi kam nyalam batung kam dap akuinah Tuhan dahun tam kayan Tuhan ti besar UHAN daok bi dahun Melayu Tuhan nana huruf ayak lim janganlah engkau menuntut balas dan janganlah menaruh dendam terhadap orang-orang sesamamu melainkan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Ani ji katuk lubunji nuno ta murip tehang ji dehinji lebih na itam kunan Kristin kunan lam jam Tuhan pelahu pakai ani loh kah hati teji daho tinan pahalam nyalam ji dehinji anana lang lasan katuk alang antelo nyenanganan tabara Tuhan murip te hang kelunan dalam dahun English dia ada ku barana di biblical laws governing human relationship hati dahun Tuhan murip te hang kelunan biblical laws governing human relationship tabara alang melubunji hana marung tuk nyalam tabara Tuhan nuno tuk tamurip tehang ji dihinji hana pahalam telo nyinang telam Roma aku bahasa Roma tulan puluh telok menitam menjoh saya atang joh ulu ihati ha pahaut lim katuk anika ni Roma tulang puluh telok jo saya. Nuni dahun na. Mang naikam putang nun te kelunan habe. Bi pahalam pedang kam tua. Avin hihi lang nyalam daha habe. Ihana alang huu halum te tabara menuna ati. Halum te tabara menuna awi lang melewi ni di. Jo pitan. Avin tabara menuna mang naikam nuyang. Mang naim lamatay, mang naim nakaw, mang naim ngiwa, dahin nunun tabara lang habe pa, huu papang, te ihati, sayo naim nyalam daha habe, awi ka nyalam batung kadap. Iha, bara marungtuk, hadui daha lewinan di loh kana marungtuk nyalam. Alam jauh saya atinan, mang putang te nunun. Mang putang kena tini nunun te kelunan hakbeh. Una di teguh kalau te pelayanan penan, kap kalau te naha te Dr. Bob dahin kalau te na te kedai titi mang putang. Pasta kan nun arti nando kena. Ba dahun Melayu kan apa putang ke jangan berhutang. Nunan tema te kedai tam kayan. Lan amlan mang putang. Abin dah balai putang lalap to utang hati ambayan. Jadi teguh tam murip te hang ji dinji mang tam putang. Kat nunalang antam alati bayan na. Ay ito ala ubung umani do ray dike jilibu anuk bak bayan pelalo.
Baka te balay kita te nay man GT tak jamper. Awinanan mang putang an bayan na. Sa klop putang uma kalau kelita kalau an beng alawli. Nunanta murip te hang jirinji. Kanun mina putang halam tam, putang budi tam te daha, hutang budi tam. Jadi mang putang, alam joh pitan, alam Roma, pulitelok joh pitanan dari te kuri mang na baraten dan mang noyang. Mang lamatai, mang nakau, mang ngibah. Sayo im nyalam daha, awi nyalam batung kadap. Noyang lamatai nakau ngibah. Paharin lim dalok. Barik ade. Barik setan barik lang nakajak. Bi kena sayo im nyalam daha awi nyalam batung kabe. Nyalam batung kadap. Ananta bara abin itam nyalam muritam dang murip te hang jidinji. Alam joh pulu halamati nusiha nanunun nalang jiak te klonan. Na sayulim. Abin tugu tampal mana katalang jiak ti matoh na hani tamdang nana. Bi tugu tampal mana katalang sayo talam kenap tam usitam na katalang jiak. Anih tabara lubunji. Tabara nuno ta murip te hang klonan. Usiha te hang telok kunang Kristin nidap klonan lim. Klonan te usuntananin nun pa adat sabayang na. Pahalam ni tam. Awite halaman itu la te telo ani halang petula lalan hi telo keluna lang jam Tuhan. Alang kedua ne akbarani ak jelas ni dok marung noyang atau petuyang. Awin te tinani kita mang noyang kena. Kaya kue pelamana kue ni ji masalah suntana lang kalalaw da kaya. Dahalang alam kinahabe ti palaho bayate kena te kuri gadis darah aku dah di hujung te. Jadi sini dah takut matai pesta seks kendah. Noyang dahun English commit adultery. Berzina. Mang noyang kena di kita kanun noyang ani. When two partners of whom at least one is married to another having sexual relationship. Laki ani ngahawa tay din doh lang bujang. Doh lang ngahawa ani tay din laki lang bujang, anana lang noyang, petuyang. Tepat nana. Mesti hadang noyang sendiri, tepat nana. Anan berzina, commit adultery. Mang kan Tuhan dia. Tepa bakai nalaan ho fornication. Jina. Berzina lo kanan muka. Artinya dahun Melayu don tam ni masih cukup noyang tua. Fornication nanan sexual intercourse between people not married to each other. Hadui dah alang am ngah payan ngahawa bujang lim ke bit nana dah hadui jak fornication nanan. Noyang lo ko kurin tam kayan. Berzina lo ko kurin tam Melayu. Alang katelo infidelity, kecurangan. Kecurangan ini, infidelity ini, unfaithfulness in marriage. Scandal, tak scandal na. Having a sexual or romantic affair with someone other than one spouse without the consent of the spouse. Nah, nawihan na infidelity ni kecurangan ini, usia metang doh na, usia metang laki na, tay na nyilam. Mina te dah lang metang laki metang dah oh tay naim kan dah te lan kenunan teji kelunan ayak menuna dia bidang genap ala area kayu balak tay naim din la kaya anan genap dah na jam ok area balak lan infidelity nan awin laki na munhat tay atau dah nak munhat tay bi infidelity ni kecurangan ni usi iha metang permission te hawana. Noyang lima ni kurin tam kayan, bi kurin English commit adultery, fornication, infidelity. Abin alang akbaran ni kita alam surat Tuhan ini di mang noyang, mang lematay, mang mangiwa sayo im nyalam dah awi batung kadap. Akui
jam tuk dalam daulang bayani. Ani ji prahaya usin tanah ni. Hino. Telok laki, kami laki ni kau masalah. Tanah na tesu mendoh, jadi bujang lah. Usina setia. Ani ji masalah ya. Hino. Ani paun masalah. Alang dakayalan, alang matoh dalam kenap. Abi nanan ji dosa ya ani ha. Kurin dah hadir dosa batung, bi dosa honan Tuhan. Alang kedua, tabara nunotok ta murip te hang kelunan, ihati te palam hadui dah lewi tulang pulubitan ini lahu, mang pamoh kena tini, don Tuhan, mang nakau, mang pelubat kelunan, te telok mang tenan. Jadi alang anna man be maang telam masiha awi jam kat noyang man adi bi pamoh ni nakau ni pelubat kelunan alam hadui dah lewi tulang pulupitan alam hadui dah lewi dangka ku basa kuri-kuri jo marung anin pamoh nakau den pelubat kelunan abi enta murip te hang kelunan te murip te hang tam pedang tam anir tabara men kelunan lim kelunan Kristen kelunan am Kristen marung tuk mang pamoh ni mang nakau mang pelubat alam jauh puluh telok tulan pulupitan hari dah lewinan mang pelubat tibah dah alang nyadi manikam jauh telok mang kam pelubat pedang kam mang nyelek lahu bayanna lalau tibah dah alang nyadi manikam mang kelong na atang dau malah ji malah kalau nana nyadi menikah ke nyadi dau nyadi tike an bayan gaji na pelalau mang impidah bulan areh duman areh kasang bayan ni ha mang pelubat tibah kelunan te jangun teguh kalau te melawat ngam ko la sharing ani man kalau jihima pesun ha Kalimantan hiti te dalok ne dahik bingam te ji lake alang toke sawit am tenang bayan gaji dah Indonesia lang gajanya di dina ga iha pelalo abin te don Tuhan tini mang pelubat tibah dah alang nyadi menikah kalau alang bos alang hipun hadu ini kelunan alang kalau bayan ti bayan nah mang putang te dah nunan ta murip te hang kelunan katuk alang sayu menitam usini katuk kuy usini katuk man batung kuy bi katuk man alam surat Tuhan mang nunu kelunan alang madang tuli am te iling na dang kelanghi alam 24 hadui dah lewi nandi mangkam nunu kelunan alang madang nurai pa kelunan alang buta mang nunu kelunan alang madang kena tin telam 24 ika nunu ha kelanghi dahom pa bi Tuhan alang kelanghi dahom abin madang iling na usih madang selanguk ke madang selanguk badai kata madang lanak oh kani kentambi mani ba kaya dahon dah Melayu ke tuli. Awin usaha kalang dahom te ka mate nunui ha mang kan Tuhan mang kena lain pihak kalang dahom ti mang kan surat Tuhan. Ay ka nana ikalawan Tuhan melanggar Tuhan anan. Mang matay kate unan dahalang buta tay pututut dana jauh pelupatan Allah ka. Ini dahon na. Nuray pa kelunan alang buta mangka matay kate unan daha na daha petutut dahalang buta apa nure dah malam pa ngedau pa piah lo ko si dah nyenang kalau seperamatan kalau korang sak dah metai kateu nai kalau petutut kalau telo alang nyenang ane pelah petutut lah telo pedong mepak payah makinnya kalau na alang buta kan Tuhan mangim metai kateu nan dahalang buta nang dah petutut ani undang-undang tabara ngawan telo murip te hang ji dinji kelalau sayu mang telo kuma hadu praktikal ni hadu sayu ni am antelo na bi dalam joh pitan din joh pulu pang nap na te kelunan alang hume pang nap na te kelunan alang nyakai joh pitan din joh pulu lang kuma ni tegui kam ngelunau lumak kam mangkam ngelunau na papa atang lirina ihate alang melak tegu kam ngelunau mangkam mengalaan-alaan nurai pa
nuray na bua agun kam, mangkam ala karaw na. Nuray paggak na alahu mangkam alana. Sayo na ati an kamlak mandaha kelunan hume dahin daha kelunan lang nyakay. Akuy na Tuhan Allah kam. Nan. Praktik lah kanana. Teguh tam na luma kata. Padong te malak harau. Tay pitam na ala nang luwa. Mangalanan gana anlak. Abin te kelunan lang hume daha lang te alana. Te kelunan lang nyakay foreigners kelunan asing daha lang alana. Nunan ka buwala ho. Mangkalo alana lim. Atang luma na pa kuma. Alang halirin na tilak na to ha. Man kelunan alang hume. Man kunan lang nyakay. Ani bara jaitam ang pulubat kelunan. Jaitam na katalang sayu. Tabara. Te jauh urip tam. Telo pelamana to kani te alam ngawan telo. Te alam urip telo. Te hadui lang sayu. Te kadang tekap an telo na manharin telo. Man kunan lang habeh man behamin telo. Man daha behamin telo. Alang katelo, antelo nyenang tini. Iha na awi ka pelamana, awi tam pelamana hadui lang tam naati. Ngawan tamala gaji ito ngawan tamala utong ta. Nusina bang hadui na lang lan manika. Alang katelo anani hana awi telo pelamana akalang telo nani. O aku nana awin tay gaji. Aku nana jakola utong. Aku na hadui ko jakola utong. Si teh lang hak belaan. Ay telo pelamana anunan anan barik ang peduli kelunan. Hati ika akuy. Barik alang ang peduli kelunan. Telo jam ke akuy barik telo bangsa ni sayo ka ok manu balay kelunana atak-atak ang peduli balay. Selfish kurin dahadi. Tay ka panay ha kucing ha saberkas jangun. Pelihai penulan kelita. Teji kelita ampel tu nganap te payang te lap. Si kawadang. This fellow is very selfish kena. Ang peduli kelunan magsanan. Ang peduli. Ay telo na hadui to tinga. Oh ngawak gaji to ah. Ngawak laligit. Ay telo na hadui to tina utong to ah. Ang peduli kelunan usianan sayu. Biawi hadui ka ngawam bara halam ka. Ngejelo hadui to ni dang tol bara halam telo. Nyadi ke company ke ka, nyadi pelitah ke ka, bi dang ka bara halam ka te hadui ka ti. Anan lahu alangsang patula hadui sayu ti. Holy Enterprise. Ay jang company de ke Holy Enterprise. Ji hadui lang sayu. Te Holy Stone kata. Bato kading de ke Holy Stone company ran ade. Holy Enterprise. Hadui sayu. Nah, teguh telo pelamana hadui telo ni ngawan telo ngamaran Tuhan. Ngawan telo na sayu. Jadi telo hituk teklunan bara halam telo mendaha. Jadi hadui ni hadui sayu. Hadui lang sayu. Aku nyenang urip tam kelunan tu suntanane pa dap payak lalan. Te alang kaya ati neguna tang langit. Kalau ka nyenang kuri-kuri ka homligit dah balai dah pos di alang kelunan kaya. Te alang miskin ke hume kumandha kere kumandhan apam te kalalau da kaya hang na. Awin hautam laong tamilaw katamilaw kati bilang tini hautam peduli te kelunan. Saya utam hituk te kelunan. Jadi nunina tuk telok tabara. Te urip tam, tegutam murip te hang jidinji. Di hati alang ji men ade. Jatam pahalam te murip tam anana lang kaput nak lim. Alang kedua, dalam hadis dahalewi pelahu, mang pamo, dahun Tuhan, mang nakau, dihin mang pelubat. Alang keteloan ni dilahu, marung tuk hadui lang antam na, jatam peduli kelunan, jatam hituk te kelunan alang habeh. Dalam hadui hitam. Lim tuk ani tuk alang tekap an telok na, telok kelunan alang inah te Tuhan. Alang bayalo,
Tawit bahat kenap masih kelunan. Nun tawit bahat kenap tam teguh tam sang masih kelunan. Bahat lan pedong pa. Melak lan pedong pa. Tikap lan pedong pa. Awin na nun. Awin lubunji tam kumak hadu yati ngabantam ala gaji ngabantam ala utong tua. Jadi sini tam putok te kelunan lang habeh. Sini tam nyutok te kelunan lang habeh. Teguh tam nyutok te kelunan lang habeh ti nina lubunji ngabantam dang manaw hadi Tuhan. Hituk te kelunan ati tam menghargai ha. Nuno pakadaan ako ng petani kiha kunan nalayan kiha te lim harga diri na. Maninan telo tay palay ha. Maninan telo patangaran hidna. Kulo na lang kaya ka kuno lang toke mananan telo patangaran daha. Man tinok ngaban daha te. Abin te harga diri haud laong. Ja telo dang na hadu iti. Awin te bahat teguh telo masih kelunan. Awin telo pelamana telo pedang telo. Alang kedua, nuno hadu iti jadi bara halam Tuhan. Alam hadu iti telo ti nuno tuk telo dang bara halam Tuhan. An telo na. Nyadi lim telo ti nipa kecuali kelunan alang besara. Oi telo alang besara kalau alang besara apa na lo kalau kebun sawit ka kebun urok ka hadu loh ka ti site hilang melok lelan besara. Nuno hadu hitam jadi bara halam Tuhan. Alam Matius tulan 22 jauh 20 ji. Marung tuk daha Farisi tay nabaw Tuhan Yesus ni marung tuk sukai. Kapong dah kata ya sakto lang nabaw Tuhan Yesus. Awin halelan daha pelita langgam daha jagana pelita rum. Daha bangsa Israel ni pa rum langgam daha. Man dale Italy di kay rum te. Awin nuni. Nuno antam bayan sukaya. Haleh daha bangsa Yahudi ti bayan sukay. Bungat daha. Ay Tuhan Yesus kumay tambayan kena ke nuno dahon daha nyo ay ha. Ika pejida Roman pa. Jam ka ika kelunan Yahudi do kan daha. Bi Tuhan tanah dalo ko make. Sitam taran bayan. Ay Tuhan Yesus kumake mang tambayan sukay kan Tuhan Yesus. Ika lawan pelita Roman pa kan dalo pa man ha. Dalo tenebaw ha. Jadi Tuhan Yesus kuma sakulala singlo ni ke duit siling glo. Jaya man ako isa ko nyinang na. Dalo jaya na man ha. Gaban hiya ni kalong hi te ligit ani te sinani. Beji-beji ke gaban kaisa kan dalo. Enang beji ke kalong kaisa kan dalo. Tuhan Yesus kuma nyo ay. Nuni dahon dalo nyo ay. Dah ko nang Farisi iti. Dah ko nang Farisi iti nyo ay. Gaban kaisa ni dahin kalong na ka nilaho. Palalaw Yesus kuma laan mandaha. Awinanan anok na man kaisa kadun lang anun kaisa. Anok dahin man Allah kadun lang anun Allah. Bah beumok si dalo dang nanun nun lap dalo. Awin dalo ko nan Farisi tilho si dalo minaw si dalo oksin man Tuhan. Si dalo ok ligit man Tuhan. Tulang puluh dalo nun ka. Dalo katuk-katuk to dalo duan-duan to. Si tajam adang dalo oksin man kaisa awin dawi dalo am ok sukay man kaisa hapu da. Minaman Tuhan si dalo maok lap dalo. Nunana nyamugan Tuhan uge Tuhan ang nyo ay daha. Awinanan itam na hadu itam bara halam taman Tuhan. Ihati nun lang anun kelunan to suntana ni tamok na. Nun lang anun Tuhan ti tamnana man Tuhan. Nunan tam bara halam tam. Mang tamputang te kelunan. Mang tamputang te Tuhan. Tanak tamputang ati itam ang bara halam tam. Lon kelita ka. Lon umaka telo lang te hamiri ni. Dang telo putang do. Dang telo putang lon umaka telo ya. Dang telo putang lon kelita telo. Nusi dang kata. Nunain kalem katuk Tuhan lo. Sin migu sintulan pulu dang putang do. Bahat katukan ni mantelo. Manduman jilibu
75 ko, 74 ko terima Tuhan. Siku jam katok ni. Atang ko jadi sigu duman 76 70 saya, atang 76 77 70 saya. Siku haman mau. Siku jam hino kat kelak pade pelalau tu. Ujung bulan sitek ujung bulan pah ujung tu bayar utang. Matoh nama duman jilibu pitana tu saya 70 saya puluh orang ko nyadui delan 70 bitan saya 10 han aku nyinang marong tok katok maok mentuhan atang kerai ni aku jam si aku te miskin si kalau tay hume abin ni tam am tekap putang tanah tam putang te kelunan kita paanhan ne nageh hitam atang dah tegeri ka besara akan nun ka bitegutan putang te Tuhan si Tuhan geritan besara kerai ni pidah daw lang baya tabara murip te hang klunan mang tambahat nahaduy dam lang sayo ok naman Tuhan anun Tuhan ok naman klunan lang anun klunan ti lon kelita na pa man anun man klunan nan lon humanan man klunan lang company ti nunan ka man Tuhan law ja sabayang nakring telo lim kuy geri telo dalam sembayang dahon Tuhan dang ini tua antelok kelang hil jihimani tabara Tuhan nunotok tamurip te hang klunan. Amai Tuhan Allah taman kami alam surga te alam maranak jika Tuhan Yesus Kristus. Dahu malang an kalau pakalay te alam surat ka alam jaji menuna alam jaji maring jihimani Tuhan. Ja kami pakalay nunotok kami murip te hang klunan te hang kami pedang kami Tuhan Yesus. Abin site klunalang murip pedang nakdap site klunalang murip jilaong to ate suntana ni kami murip abin tawit te dahalang beh kami te daw kami te anak kami te saw kami te harin kami te dah pahu kami te dah bangsa kami te dahalam daleh kami te dahalam daleh habeh tinana kami murip te hang klunan lim Tuhan katuk ka kalau sayu bara kami nunotok kami murip te hang klunan lengepah urip kami te hang klunan ni pahalam anan lang katuk ka lang lubunji lang embaraman kami kalau sebayang ja belua maangka mentray na dahum malang an kalau kelang hini ja kalau dang nana jima daw ji de natang hiran tela murip kalau mana kalau melak dahum ni laka kalau man gereja ni hadaw na kalau kanuna lang an tekapan kalau na tela murip ani awin ka ngenap kami murip sayu dinji murip dana murip mahak majuy ka te hang keluna lang jam Tuhan te hang keluna lang am jam Tuhan palaho kalau baraso kenap menikah jima ni amai te alamaran Tuhan Yesus anak jika kalau sembayangan hinggri limani amin melotam Tuhan berkati dihin mau kawahan iman dikan ibaw lang mayakitam dihin gri dengah Tuhan oksaw mitam lim